والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. التكبير. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، وانا زون نمبر أنت تتيقن أنت تتيقن tin sari shɛŋa ni mana kabisi kabisi ti ni nyɛ shɛli din ka tiri ni mana zaŋ mi tuza sani piɛlli ti puhiri ban kuli kooliri na n puhiri tuma maa bi puhi Naawuni ka chɛ tinim puhibu tinim ka yɛltɔɣa shɛli tinim ka shɛli noli ni tinim ku nyɛla tin kuli baŋ Fatiha ka ti zaŋ ʒi yɛltɔɣasira. Di zuɣu a yi kuli wumli ka suha ka taɣi aduwa maa, a yi taɣi aduwa ka bukaata malila, ti ku sanila Duuma Naawuni. Bɛ koolina pam ni bɛ zaŋ o dibaayi maa bukaata malisi maa Naawuni kɔŋko mini ti ku maan kpaŋsi aduwa maa yaha. Di zuɣu Naawuni pala sokam daa Naawuni pala sokam daa du'a. Di zuɣu puhi nyɛla Naawuni pam pam, ti sanila Naawuni pam pam ka di galisi, amaa ka ti kani ninsala, ninsala ŋun ka yɛltɔɣ shɛli Naawuni nyɛ ti yɛn m-paɣi so ka puhi Naawuni niŋ ti ka tara. To ti za ti za ti na chaŋ ka ku za ka teeri ti daa fa Afa Isa botiŋli o suhu adua yaa titi o suhu adua titi pam di ka zaŋ buɣisi ka ti gba suhuri tiri o ni na Naawuni mali ŋun yɛlli kam zaa ka di ka yihi o bihi ni baŋdiba bihi maa pun bihi maa o yihi baŋdi bihi maa pun ŋun yihi li ninkura puuni yaansi puuni Naawuni niŋ ti ka talahi. Shɛba gba mi bi tooi sɔŋ sɔŋ na, amaa yuli kani, bɛ bi boli yuli, yuli ka di puuni. To, a di zuɣu bɛ zaaha Naawuni pali sokam nia. Anatu, Anatu gba zaaha o nyɛla ŋun zaŋ maaji n-tali na. O ni tali maa zuɣu ti yɛri maa, ti ti bi yɛri noli kaman o ni tali so maa la, o bi zaŋ na, o zaŋ maaji maa paai ti na. Naawuni yuli sanyo viɛlli. Naawuni niŋ ti mini o zaa ka tara. Ka ti naan lan kana ti yoonda ti yaba. Ŋun nyɛ ti booni o Naa Gbewaa, ayi ya eh ya naa, ti yab ya naa, o tim tumo na ti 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 bindira di ka zaŋ buɣisi. Naawuni niŋ ti di ka tali. Naawuni sɔŋ o ka lan tom ka o lan suhi adua ti ti hal ti ʒini o suhuri paɣ shɛli. Ni biɛɣu kam ti mini ban kuli bala, o suhi adua maa ti ti viɛnyɛliŋga. Ti gba suhuri tuuni ma Naawuni o sɔŋ o ka o tooi o tooi gbubi ti. Naawuni sɔŋ o dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Naawuni niŋ o ka tari. To. Ka ti lan ti bi zali maa ka lan suhiri adua tiri Afa Muhammad gba zaa nyɛla ŋun ka o lan suhi adua ti ti. Ti gba suhiri tiri o Afa Muhammad Kushaɣu ka lan chɛ Faisala ti gba ti puhiya ka paɣi Alhaji Fuseni Accra ti puhiya ka paɣi Naawuni mali o yɛla zaa ti o. Haji Rukaya Haji Rukaya ni o gba tali na ni suhi adua a m ba Alhaji Idris mini o nyaaŋa zaa Naawuni dom ba nambɔɣu. Bɛ mi ban ka alaafee maa Naawuni tim ba alaafee. Haji Maria Naawuni tim bɛ zaa alaafee. Naawuni dom ti mi bɛ zaa nambɔɣu. Haji Asma'u gba o tumo maa di gba kana. M ma chɛ ka o paɣa gba ninkuri so tali ŋɔ ni m ma chɛ ka o paɣa ni o kamina ka ninkuri so boli o zali ka boli 20 Ghana ti ni o zaŋ cash bank ka ti suhi Naawuni ni o suhu paligi n ti ni suhiri Naawuni maa shɛm maa ni o ti suhi Naawuni maa puhi Naawuni niŋ o katari. Afa Ummu gba o karim paɣaba bɛ gba zaa ha di tali ŋɔ na n-ti ha sɔŋ Afa Ummu gba zaa di paana. Ayi Shɛfaawu o gba kana nti bo sɔŋsim FM sɔŋsim Naawuni yihi Naawuni yihi din gari di tooi Naawuni yihi din gari di tooi Naawuni sɔŋ ma ka bi Naawuni sɔŋ ba ka bi sɔŋ ti FM nim maa ni ni TV nim maa zaa ha Naawuni niŋ tumda zaɣ katari din ti a suni ti n tooi ku deei n yeli shɛm bala maa di zuɣu a din ti din ku nyɛla bɛ ti kuli vɔri aduwa nim maa ka ti kuli saɣiri li ka ti saɣira Ti saɣi a bi mi a ku tooi saɣi yi kunima Ami, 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 n Duuma Naawuni nyɛla ŋun yɛn deei ti suhigu. Naawuni pali ni ti ti. Niriba pam bi kɔŋ na ni Naawuni ni Adua maa di mali bɛ bukatanima. Ka man lee ti ba lahibali gba, man lee yɛri ba, ya lahibali di, di laɣ, di laɣ, m bi yɛn ni ʒini ka ŋmari ŋun, man m ma so ŋun yɛm ka yɛli, Naawuni zuɣu a ʒiri, suŋsum laa di beni ni nya. Man yɛli m ma, Ti ni nya din gari li, bɛ ŋma ʒira paai. Yi ti nya din gari li, yi ti ma so be ti sa ti puuni ŋɔ maa, ti ma ma o daa bi kanna karim, o daa bela tiŋkpaŋ biɛla ni n-tam a ŋɔ. Ka o ku be yɛn ka saɣiri adu'a maa, ti ni kul n-tɛhi kaman di kul chani yuun pia bee yuma ayopɔin shɛli. Ka o be yɛn ka saɣiri adu'a maa, di mi daa nyɛla Naawuni daa dahim o ka o zommi. O ku be ti, o ku be ti ʒii ŋɔ ni, so a sa nyu, amaa zuŋɔ ŋun kanna di nyu. Ka o be yɛn ka saɣiri adu'a maa, ka saɣiri mali ʒiri o nini ni. Di lana maa ka o ku saɣi ni ŋɔ naa zaŋ li neei nini ŋɔ ti ma. O ni ku saɣi ka yɛli la ka Naawuni neei li. O ni zaŋ o nini ka Naawuni chaŋ o nini maa neei. Ka biɛɣu di nia ka o dii mali shili dii zɔri na ni o kana ti yɛli ti din paagi o shɛm. Mani niriba n-daa zaŋ o paai maa, o jɛnim n-daa zaŋ o ka paai na maa. Ti zaŋ o ka mali pili kariŋ ka ni la hal ni zuŋɔ. Fɔŋ a fɔŋ waɣinli n-nyɛ li, ka m ba fɔŋ maa leei yi teei maa. Kpaanvo, kpaanvo ka m ma be, ka o yuli kpaanvo n-kanna. To a mi m ma be yuŋ, m ma be yuŋ, yina o daa zaŋ na ka yi nya o. N mali bɛ yuma ti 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 naagi m ma ni yina ti nyam ma m ma ni kpaŋ o maŋ kpaŋdi shɛli Naawuni niŋ tiri ka tari di zuɣu insha Allah Naawuni mali sokam zaa bukata ti ban be kpe ŋɔ n wum o yuli ŋun bi wum o yuli insha Allah a yuli ni bi yina maa a daadua n daŋ n di gba gari ŋun yuli yina maa Naawuni niŋ tiri ka tari to bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا الزنا Bismillahi Rahmani Rahim. Mana niŋ ti katara. Ka ti ti karimasa tamna n-ti yɛli yɛli yɛtɔɣa ni hal ti kana ti dolila zina yɛtɔɣa ŋɔ shee. Karimasa saɣisi ti ti ni yɛn ti yi mali shɛli ti di zaŋ niŋ biɛm ti zaŋ sɔŋ niriba. Ti zaŋ sɔŋ nandaamba ka ku di ti yɛn sɔŋ ninvuɣ so ka nandaamba n kali tari ba. Ti zaŋ sɔŋ ba bee ka a ti bɔri binshɛɣu sani n-tim o di yi na kani ka a niŋ o la Ka a di a yuli yɛtɔɣ suŋ di tahi o zuɣu, a mi di siŋ o. Naawuni kadara n-nyɛ li, o ni bɔri shɛli ka o tum la. Ŋun mi binshɛɣu din chɛ ka o niŋ o lala, ka mi binshɛɣu din chɛ ka nyin ni gbibi biɛla maa zuɣu, di zaa nyɛla Naawuni nam ka o niŋdi li. O niŋdi li tiri ti. Di zuɣu di chɛ ka Naawuni na dahi ma ŋ-ŋɔ maa, ka a suhu saɣim, ka a yɛri yiriŋ, ka yɛli, ka a yɛli hal nti yɛli n-tu Naawuni. Bɔ ti lee ku niŋ Naawuni, ka tinim ŋɔ ti zaa maa tu Naawuni ba di yi yɛli li? Ku zaŋ, ku yɛli, ku zaŋ yɛli kaman binshɛɣukam nyɛla nyɛla Naawuni kadara, Naawuni ni boli shɛli din ka o tumda. To saha ka a gbaag o salima, ni o ni niŋ a ka a be shɛm maa, gbaam o salima, ka gbaag a maŋ gba. Di dii zaŋ suhigu maa n-di zaŋ di pa. A ku mali din diri zuŋɔ, di kpaŋ maŋ ka a di li. Na a ti ku ʒiya ka binshɛɣu lan ka di saha ka a nya ti naan niŋ wula nti naan suhi. Amaa n suhuri biɛɣukam biɛɣukam laɣisili sɔŋ na nti neei ya nti niŋ bɛ ni ŋɔ zaɣ biɛɣu zaa n-nyɛ li. Naawuni Naawuni kum ti ni Naawuni zom ti nambɔɣu. N sa zaŋ li kana ti paagi. Ka ti chaŋ na ti paai yi polo. M puŋɔ ti kana ti paagi o ni sa lan yɛla tiri ku ti bihi bɛ ban daa kuri bɛ bihi la ka di nyɛla tɔɣinsi zuɣu ni bɛ bini ŋɔ film. Film a mali bia ka bibili kana ti kpuɣi o nyɛ ninkuri ka bia kana ti kpuɣi a bia niŋ amiliya saa o film a filiya n bala bee ka o kuwa ka shɛba daa piri bihi maa ka di nyɛla ni fara Bɛ galisiya yaɣi, o ku tooi lihi ba bihi anahi, bihi ata ŋɔ di saɣi bee bihi ayi di saɣiya, amaa o dɔɣi ba pam, o tooi lihi ba ka di paai ti be ti zaamani ŋɔ ni. Ka ti kpalim yɛri taba ni ti dɔɣim bihi ata bihi ayi. Ti paɣiba maa shɛba je lala, ka dɔbba maa mi shɛba mi bɔri lala. Ni o di dɔɣi pam, o ti o niŋ biɛla. O niŋ biɛla maa, bɛn kpalim ka ti ku ba labisi puli la, dɔɣim cham sani ka ti sahi ni ti zaŋ bo gaafara Naawuni sani, ka ku lan pahi lala ka chɛ a bi dɔɣira. Kul ti kul dɔɣim a, Naawuni kadara n-nyɛ li. A ni tooi dɔɣi bia Hal ka suuna maa, a ka binshɛɣu, a ka piɛɣu din yɛn niŋ suuna. Bia maa yi ti yiɣisina, Naawuni ni zali li shɛm, bia maa yi ti yiɣisina, a bi tooi nya liɣiri ni o n-da piɛɣu niŋ o suuna yaa, o ti yiɣisina yaa, ka Naawuni baligi ti o yaa, ŋun dam piɛɣu maa niŋ o maŋ suuna. N kɔrigi ti o, n kɔrigi, di ka ti ka yɛtɔɣ shɛli. O mi ni bi nya n kɔrigi, di ka yɛtɔɣ shɛli, man Naawuni nam nya di zaa. Naawuni su di zaa ha. Dinzuɣu ti di zaŋ lala binyɛra maa m-mɔŋ taba kaman ti di dɔɣi pam, ti di niŋ wula, mm-mm, ti kuri bihi niŋ ti puya ni, di bi viɛla. Naawuni yɛn ti di puuni ti labina ka ka ti puti suuri maa di nyɛ din sani ni sa zani shɛli maa. Wala taqrabu zina. To ti aya maa ni ka ti yɛti shɛli maa wala taqrabu zina ay la tadunu min azina wa huwa ablaga man la tazunu iyazu billah Naawuni zom ti nambɔɣu a nyɛ Naawuni yɛli ni tiri miri la taqrabu zina ni tiri miri tiri miri maa Naari miri, to o bi yɛli ni din niŋ din niŋ mini din miri miri niŋ di niŋ different ni taba din miri din niŋ sa yɛltɔɣa pam bɛ nimaani di so o wuhimi yaa di niŋ binshaɣu din yɛn chɛ ka ti chaŋ ti kpɛri puuni di ku naari niŋ naari niŋ maa naari miri to di ku nyɛla din kuli mɔŋ mɔŋdi zaaha Kaman ka a nya paɣa ka gbahi o, a ku gbahi gbaari shɛli bee ka a ku lihi o lihiri shɛli, a ni lihi o lihiri shɛli maa di bi niŋ. A ku nya paɣa n-yɛli yɛtɔɣa maa gba, yi maa zaɣ ka chɛ o yɛtɔɣa maa ni. Di kpalim lihiri o hali nti wum yɛtɔɣa maa nyaɣisim. Di kpalim nti wum yɛtɔɣa maa nyaɣisim. A mi ni chaŋ a mini paɣa la ti paɣa paɣa ka yi laɣim di luɣ yiŋga, ka yi laɣim n-kɔri luɣ yiŋga. Di niŋ lala. A chaɣi a niŋ lala maa, di di nyɛla binshɛɣu wula? Di nyɛla binshɛɣu din vɔri. Muɣisirimi ka o chaŋ hal ti kpe yili ni. O chaŋ ti kpe bee o ma mi yɛn chaŋ, o mini o manim bee o bia maa bee o yi o daŋ bini n-chana. Daa bɛ daa sara ka paɣa yina n-chani o kɔŋko. To o dol o ka bɛ chani maa, yi nya ma laa maa, ka yi puɣisira m-puɣisira m-puɣisira bee ti chaŋ ti kpe yili ni. To ka yi chaŋ ti nya yili shɛli din baɣi ba la nti bɔhi yili ŋɔ ni paɣisarili beni. Ti paɣisari beni bɛ ni yɛliya, di mi kani bɛ lan yɛliya. Di saha di nyɛla yi bɔr o mi. A bɔri paɣa, a bɔri paɣa sɔŋ ni a niŋ amiliya, di di yɛn pilli shɛm m-bala. Di mi yi niŋ yi ni tooi zaŋ li kana jiŋli ni m-bii bi paɣa ka ŋɔ gba zaa mi bii bi doo, o na o fo ka nyin kana ti yɛli limam ti yi puhi jiŋli maa nyin yɛli ma nyin tim lahibali m bii bi paɣa bee m bii bi doo, nyin gba bii bi paɣa bee o bii bila doo ka ti zaŋ pa ti taba. Lala ka baya niŋda. Amaa pumpɔŋɔ ti ni chani yiriŋ maa, ti ku yɛn chanila yiriŋ, o ku nya n-gbaag a m-muɣisir a noli n-niŋdi wula m-misa zaya, di bi tu kamata ka Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu lala binyɛra maa zaaha din ka Naawuni yɛri ti maa, di laa taqrabu zina. Ti mira ka ti chaŋ ti kpe lala binyɛra ŋɔ puuni, ka ti zaŋ chaŋ ti kpe zina maa puuni. Naawuni zom ti nambɔɣu. To bisimilah. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di yi ti bɔŋ kadama ai inna zina kana fi'latun kabihatun di nyɛla tuun biɛɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni ti nyɛ lala tuma ŋɔ maa di nyɛla fahisha. Zaɣ biɛɣu zaa, zaɣ biɛɣu din bara din galisi n-nyɛ li, ka lahi nyɛ bɛmbɔŋɔ wasa'a sabiila bee ka lahi nyɛ zaɣ biɛɣu soli. Lala soli maa yaa ay sa'a tariikan mawsilan ilal jahannama wal-iyazu billah. Di nyɛla so shɛli din yɛn zaŋ, so biɛɣu shɛli din yɛn zaŋ a hali nti kpɛhi jahannama buɣim ni. Naawuni kum ti ni jahannama buɣim. Dama a yi tooi niŋ li, a yi tooi be lala halli puuni, imma ka a be di puuni a bi niŋ tuuba ka kpi paaga. Bɔ n-lee kana maa? Zuŋɔ ti nachimba, ti paɣisara, bɛ be zina puuni, bɛ bi che o ni bi niŋdi tuuba, o bi che n-niŋ tuuba ka be di puuni dahin yini ka kpibu maa paabu. So ŋun be dagorili duu ka kpibu paabu, o iyazu billahi, di ka tariga. Ka so ŋun yina yuŋ n-chani na, a mi yaɣ o yina, yaɣ o yina, o bela yuŋ ti suu maa puuni, dagɔri ŋun yɛn ka o yi, dagɔri ŋun yɛn ka o yina, ka bɛ niŋ o la, ka bɛ ti ku o sɔŋ. Lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bɛ ni ku o sɔŋ la, na ti teei shɛli nambɔɣu. Bɛ ni ku o sɔŋ ka biɛɣu neei ka bɛ laɣim sɔŋ ti ʒiya m-muɣi ʒiya lihiri la yaa. So ŋun ʒe nimaani ka yɛli yɛtɔɣ biɛɣu bahi na, ka ŋun bi tɛhi ni yɛtɔɣ viɛlli ka ŋun tɛhi yɛtɔɣ viɛlli ka ŋun yɛli ma, ka ŋun naan yɛli ya ni a nya o zuŋɔ zuŋɔ ka yɛn doya ŋɔ, man daa liɣir o, man daa liɣir o ka o ti nya o ka zo n-dol o ka ni ka o ti nya o ka zo n-dol o ka chɛ ma, a nya o zuŋɔ ka yɛn doya maa, ka ʒiɛm maa yɛrila ka niriba ku ʒiya ka so ku soli shɛli. Ti fɔŋ ŋɔ na, ti fɔŋ ŋɔ na ka yaa ku ti fɔŋ ŋɔ na baanjira ŋɔ gbuni, a ŋun zo ti nambɔɣu, a ŋun zo ti nambɔɣu, zom Naawuni. Ayo ka so biɛɣu maa bala ti bi naan zo dabiɛm. Di ku nyɛla ti ku sokam niŋ ni o ni bɔri shɛli, ka ti naan be lala halli ŋɔ ni, ka Naawuni naan gahindi ti, ka ti naan lan mali turi Naawuni, ka naan mali turi ti kpamba, ti nanima maa, ti turi nanima maa, ka turi ti kpamba, ka turi Naawuni pahi. Bo zaamani yi ti zuɣu ni? Bo zaamani m-bala maa? Hal ka ti paai ka ti lahi nya kom nyu, ko suŋ nyu. Ti tuma ni ko suŋ maa ti lahi nya nyu maa, ŋun zabira. Naawuni yɛn ti din tiri niŋ shɛŋa maa, ka ka ti paai niŋdi maa, ka ŋun zabira, ŋun ku yɛli ti zabi di zuɣu, ŋun ka ti yɛn zabi bɛn tuhi, bɛn tuhi lala nira, bɛn tuhi o m-pahi bɛ zuɣu, a nya ŋun lee tooi yɛn zabi ya. Amaa daa ha di daa tuhi pam, zina ŋɔ di daa nyɛla, di daa nyɛla din sɔɣira bɛ ka lala, amaa zuŋɔ di yila, di bela polo ni, di bela polo ni ka di chani. Naawuni zom ti nambɔɣu ka yihi ti di puuni. Naawuni niŋ ti ka tari, insha Allah. Bismillah. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولم زال كلام فهلتيها ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق لا تقتلوا نفسا حرم الله قتلها duk kuriya duk kuriya nyɛviya ninvuɣ shɛba Naawuni ni mɔŋ ni yi ku ba ka di pa ni shɛriya ni zali shɛli Shɛriya ni zali shɛli ni kum ninvuɣ shɛba bɛ benimi, amaa zuŋɔ bɛ ni ka ti ni ka bɛ kuri taba. Ti kuli kurila taba tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Naawuni mi bi yɛn ti kum taba la. Ni ti bi ku taba m-pahila Naawuni yɛn ti kum shɛba maa, bɛ kum bɛ kum shɛba la bɛ di din beni shɛriya ni zali shɛli ka di niŋ talahi ni bɛ kum ba. Tɔ! Din ŋuna al-murtada, kaman ŋun be adiini puuni nti zaɣisi ni o ku lan niŋ adiini maa. O ku lan puhi jiŋli, bɛ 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 zaŋ o bɛ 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 na taɣi bɛ na taɣi ti o mi ʒili daba ata. N-niŋ fukumsi m-mɔŋ o bindirigu biɛla, ka niŋ o fukumsi maa o bi lab o lab o nyaaŋa ni di naami maa, o bi labina. O bi niŋ fukumsi ŋɔ ti paai di tariga yaa, o bi lahi lusina ŋuna o be o be o be o be bɛ yɛn ku so ni. A nya a yo. Ni ŋun ku ŋun ku niri ɛɛ dagaŋgaŋ, o ku kul o kpee ŋɔ yiriŋ. O ni ku o yiriŋ maa, bɛ kur o gba labisira. Ni zaani Zina niŋda al-muhsin. Zina labisi ŋun nyɛ kaman ka ban na yaɣi bipola ban pun zoona, ban pun yiɣisi, ban pun niŋ amiliya nima ka ti niŋ zina ka bɛ gbaai ba, ban nyɛ ni ban pun niŋ n-saɣi bɛ yi niŋ zina ka bɛ gbaai ba ni ban niŋ ba wula, bɛn gbi m-buɣi ayi n-zaŋ ba pii di ni m-pi ba bɛ shee ti tariga. Ka la ka ka ŋmɛ muni ka sokam laɣim na, ka bɛ labi ba kuɣa hali ka bɛ ti kpi ka bɛ sɔɣi ba nimaani, ka din kpalim kpalim Naawuni sani, ka zuŋɔ so lahi niŋ dini. Bɛ ni daa niŋ li daaha maa, di daa bi chaɣ ti bɛ ni mali niriba ka bɛ kɔŋ zina ka bɛ chɛ zina niŋbu. Amaa zuŋɔ so lahi niŋdi li. Ban mi nyɛ bipola ka niŋ zina ka bɛ gbahi ba, ka bɛ niŋ ba wula? Barazin kɔbu kɔbiga. Bɛ fiɛbi so barazin kɔbu, bɛ mi fiɛbi barazin kɔbu maa, n ti yɛn naai ka o kpi. Bɛ mi so fiɛbi so, bɛ fiɛbi ba ka o bi kpi, to o ti yɛn nya alaafee chiriga yo. Ka paai chira yuli kana ti nya alaafee. Barazin kuɣu nyɛla zahali ka barazin bibihi nyɛ li. Zu bɛ yɛn niŋ maa bɛ yɛn bɛ yɛn niŋ maa Naawuni hakii maa bɛ yɛn chemi ka sokam zaa laɣim na ka bɛ zaŋ di zuɣu naan bi sani ti laɣimmi niriba ka bɛ ti zaya n-di shɛhira. Ka pahi di nya a bia bee a piriŋa a ni zaŋ o zali duu gba zaŋ barazin bili gba niŋ o m-pahi kuɣu ka zaŋ o bahi amaa ka bɛ naan yɛn ti zaŋ ni zaŋ yi polo ni. To o ni kali ni bɛ o ni kali di shɛba ni bɛ bɛ kum m-bala maa a nyɛla bɔ amaa ka ti di kuri yiriŋ yiriŋ ŋɔ maa ŋuna. Di bi tu kamata ka ti kuri niriba yɛla. To, ti chaŋ. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni ŋun ti ku ba, ay, ومن قتل ظلما بغير حق. Ŋun ti ku ŋun ku o kpee ka di nyɛla zualinsi, o ni ku so ka di nyɛla zualinsi ka bɛ ku o, ka yi ka deei ka Naawuni ni zali shɛli maa. To di ŋuna, Naawuni n wula, Naawuni ti deei o, o, o deei o, o, ŋun yɛn di o fali, di nyɛla yi yidana ni o fa, o fadiriba beni, o bihi beni. Ka di mi nyɛla ka yi yidana mi o ku nyɛla, eh, o mali niriba ban yɛn, ban yɛn zali o zaashee n-niŋ kisaasi maa yuɣisabila. Yin ku so ŋɔ maa, o niriba bɛ yɛn yirimi ti zani n-ku lala niriba maa yuɣisabila. O niriba yɛn kani ti ku lala niriba maa yuɣisabila, Naa ni zali shɛli m-bala. Bee ka o ku a wa aza diya, bee ka o niŋ wula ka o deei pini, o deei diya, bee afuwan ka o chani paŋ ba. O lala niriba ŋɔ maa, bɛ ni ku so ŋɔ, o niriba ŋɔ ŋun bɛ yɛn di o fali ŋɔ, bɛ ni tooi ku lala niriba maa labisi, bee bɛ ni tooi di, bee bɛ ni tooi zali ba n-zali ba samli ka bɛ yo, bee ka bɛ chani paŋ ba. Naawuni ni yɛli shɛm m-bala. Amaa ka ti ni ku kuri yiri Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ, ti kama pala din bɔŋɔ. فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. O lam zani ka yɛri ti ni ti di niŋ la فلا يتجاوز حد مشروع بأن يقتل غير القاتل Ti mi ka ti kana ti ga nti kpahi yaɣi Naawuni hakki ŋɔ zuɣu, Naawuni ni zali zali shɛli ti ti ŋɔ maa, n-chaŋ ti ku an yaqtula ghayra qatil, n-ku so bi kula a nira, ka a zaŋ ku so ka ŋun ka ŋun ku maa ka yi ku a bi ku ŋun ku a ka chaŋ ti zaŋ ku so dabam. Di saha ma saha kpe taali ni ni ti di niŋ lala. Bee ka o ku a ka ti niŋ o wula ka ti o ni ku so la o ni ku o shɛm maa lala ni o ka bɛ yɛn ku o gba ka ti naan zaŋ o daa niri maa zali n-naan ŋmahi ŋmahi o. Ti yɛn ku o tam shɛli maa, ti bi ku, ti bi ku o yim, zaŋla, zaŋla dee binshɛɣu din yɛn ku ŋɔ maa, karinti bee maɣisi ka zaŋ bee bo ka di zaŋ n-che n-chɛ o, n-chɛri ŋahiri o, n-chɛri ŋahiri o binyɛra hali ka o ti pahi. Ti di niŋ, ti di niŋ lala. O ni kuli ku o shɛm maa, lala ka yɛn ku o. O ni ku o mi lala, lala gba yɛn ku o la, amaa o bi ku o lala, bɛ kuli ŋmɛmi ku o, di gba zaa yi ŋmɛmi nyɛla o ni ku o shɛm maa zuɣu. Naawuni zom ti nam ba. N mi ni ku niriba ayi. Ni o kula ninvuɣ yino, ka yi ni gbaai bɛ niriba ayi n-ku ba, di saha yi kpe taali ni, di ku nyɛ niriba ayi ni di dahima la ka bɛ niŋ. Dinzuɣu Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. Naawuni chɛ ka ti nyɛla ban yɛn zaŋ tum tuma, ka nyɛ Naawuni ni yɛli ka yɛli ba ni bɛ ku deei diya bee ka yi chɛ m-paŋ yi chɛ m-paŋ ŋɔ niŋ sa n-chɛ m-paŋ ŋɔ n-to ni ka o kula Dagaŋga. Bɛn ka o niŋ o niŋmi ka di nyɛla Dagaŋga o bi tɛhi ni kpibu ni kana ka kpibu maa ti kana. Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. To ka o labi zani ka lahi pahiri ti shɛli, ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن أي لا تتصرف تتصرف في مال اليتيم إلا بالطريقة التي هي أحسن. Ni ti di ti di kpibisi liɣiri, kpibigi liɣiri. Kpibigi m-bɔŋɔ ban kpi ka chɛ a ba pira, a biɛli, a ba kpɛma bee a ya paɣa bee a bimbo ka o kpi ka chɛ o yaansi bee o bihi ban yɛn di fali maa. Kpibisi ŋɔ maa miri ka a di bɛ liɣiri maa yoli. Miri ka a zaŋ bɛ liɣiri maa nti bahi yoli. Niŋ li viɛnyɛliŋga. Hatta yabluga ashuddah. Naa gubili viɛnyɛliŋga hatta yabluga yatim sinni rushdi yuhsinu tasarrufa fi maalihi gubili. Illa billati hiya ahsan. To ka sheela ni ti tiri di bi liɣiri maa tiri di bi liɣiri maa diri yoli shee ti dirila din nyɛ din viɛla. Di ni diri suŋ kaman a gbubi kpibisi buna ka nyɛ nyɛ ŋun gbubi kpibisi ŋɔ binyɛra ka bɛ na po pɔra. A yɛn gbubi li maa ka ti zoogi ka a naan zaŋ bɛ daa maana ti ba. To a ni gbubi li ŋɔ maa ka di nyɛ laɣ piɛligu m-be a sani ka di gbubi li ka ti paai dahin shɛli ka a gba ku yiɣisi a mini a iyali zaa n-ti ha suŋ binshɛɣu ka Naawuni dahin ya ka binshɛɣu ku ka a sani din ku yɛn zaŋ niŋ bahi ka yi bihi ŋɔ niŋ niŋ bɛ noli ni ka a tooi pii di puuni zaɣ bila N da bindirigu ka ti zaŋ niŋ ka bihi maa, ba bihi kpibisi maa zaa yɛn di maa. Nyin pun niŋ ka kpibisi ŋɔ dira, kpibisi ŋɔ bela a sani ka a lihiri ba. So ka a da a zaŋ dana ti zaŋ niŋ ka bihi kpibisi maa zaa di, to din ŋuna dini nyɛ din ka yɛtɔɣ shɛli. Din so kuli ni illa billati hiya ahsan maa ni yɛn nyɛ. To di zuɣu ti dimla, ti dim kpibisi, ti ti lihim ba viɛnyɛliŋga ka gbu ka gubi liri maa viɛnyɛliŋga di zaŋ li di ba hal di dili a dili dili chɔɣingu a ku dili sampɔɣa biɛɣu chiya maa sanyoli a ni di shɛli la di biɛɣu chiya maa din lɛbi din ŋmali coins. Ka di lee buɣima buɣima buɣim sala m-bala maa n-shɛbi shɛbi a niŋgbuna ni, Naawuni gum ti. Di zuɣu chuusi liɣiri dibu di be pam ti di zaŋ di ka chɛ ba. Chɛ ba ku yoli li bɛ nɛma maa, bɛ liɣiri maa ni bɛ nɛma maa zali ba hali ka bɛ ti paagi bɛ ti bi ninsalinim na, bɛ ti paagi n-gba ni tooi n-lɛbigira ka di zaŋ bɛ daamaana maa n-zaŋ ti ba ka bɛ mali lɛbigira n-tumdi tuma ka Naawuni bɔŋ o yɛn niŋ ba shɛm. Amaa ka ti zaŋ li di ka chɛ ba, ka bɛ ti zooi na ka binshɛɣu kani. Daɣiri chiyama, yɛli sa nyɛ ŋun ji li maa. Daɣiri chiyama sa n ʒila a ni jɛn a kpe shɛli, a ni jɛn a ʒini shɛli. Naawuni zom ti niŋ ba. Hatta yablugha ashuddah. Ni hali ka bɛ ti paagi, bɛ ti zoogi m-paagi n-gba ni tooi viɛli bɛ maŋa, ni tooi niŋ bɛ, ni tooi n-tum bɛ maŋmaŋ tuma. Di saha ŋuna ka a naan zaŋ baligu maa ti ba, din ka ti di pun yɛli maa. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Wanda mana ba zali kana ku yɛri ti ni ti palimi alikauli ay wafu bi bil uhud sawa'un kana ma'a Allahi aw ma'a an-nas pa palimiya alikauli dede n nyɛli Naawuni da alikauli n nyɛli mini ninsalinima da alikauli n nyɛli palimiya palimiya ti taba palimiya li Dama alikauli ŋun kuli nyɛla alikauli, bɛ zaŋ kpibisi di alikauli ti a, ka a gbubi li ka kpibisi ti zooi na ka binshɛɣu kani ka a zaŋ di a bi pali alikauli, di bi niŋ. Zuɣu di simsi ni ti paani alikauli, Naawuni di alikauli, Naawuni yin di alikauli nyɛ wula? N nyamiya mi ni ka a ti jɛm man Naawuni. Ni ka a ti niŋ, ni ka a ti puhi n jiŋli nya musulinima ka doli Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni zaŋ Quran shɛli sɔŋ ti nya maa, gbubiya li. Ka ka ti zaɣisili, ka ka ti zaŋ, ka ka bia nyin ka n ti puhi jiŋli maa, ka zaŋ buɣa pahi di zuɣu. Ma saha yiɣisi Naawuni daalikauli, ka bi doli Naawuni yɛltɔɣa. Naawuni mi ni puhi ni ti tumdi tuun shɛŋa zaa, ti niŋ ŋɔ, ti di niŋ ŋɔ, ti niŋla ŋɔ, ka a niŋdi bɛ ni a di niŋ shɛli la. Di saha yiɣisi alikauli, di saha mi yɛlli nyɛ ninsala. Naawuni zom ti niŋ mɔɣu, ka bo ti ka chɛnchɛ, ka ka chɛnchɛ, ɛɛn, ti ti niŋ ti pa wumli n-yiɣisi Naawuni daalikauli bee n-yiɣisi niriba daalikauli. Don wula? Hmm. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس بالقسطاس المستقيم. Naawuni ti nam maa yɛltɔɣa maa la yɛltɔɣa maa ti ku kpuɣi yɛltɔɣa shɛli maa din ka di labiri maa ni o ni yɛli ni ti ti palimi alikauli maa Naawuni din bee niriba din ni ka yi ni wula li'annakum tus'aluuna anha yawma al-qiyamah. Inna al-ahda kana mas'ula. O saha ni baŋ kadama alikauli maa jahi chiyaama sa niŋ la bɛ san kari di zaa sariya. Kpibisi di alikauli bɛ san kari di zaa sariya jahi chiyaama san bɔhi bɛ san kari di sariya bɛ san bɔhi li. Naawuni di alikauli la bɛ san lan bɔhi li. Ban ti ma na n-nyɛli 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 a daa bi niŋ ni a daa zaŋ kpa shɛli polo ŋɔ di mi daa yɛra Quran daa kana ti tɔɣisi yɛtɔɣa maa zaa ti Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O daa ʒi Quran ti tɔɣisi tin ya. O nyaaŋa, afanim ya ka zaa, bɛ daa yɛli tin ya, bɛn kali sokam zaa, a ni kul wum binshɛɣukam zaa sokam ni bɛn kali bɛ zaa wahala dabisili maa. Wa'afu bɔŋɔ, wa'afu khayra min ghayrikum min ghayri tadfif Naawuni zaŋ ti nam bɔŋɔ. Ni ti palimi ti palimi zahim bin zahimdigu zahim ti yɛn zahim bini kaman Ti kpe ŋɔ ti ni zahindi binyɛra kɔhiri la, kawana, chinima, bonima, binshɛɣu ti ni kuli zahindi zaaha ti palimi li. A nyɛla bɔ? Ti di boori li, ti di boori ti palimi li a yi chaŋ ti da shɛm na la m-pali lala kɔhili. A mi di chaŋ, a mi di ka ti bi naba n-tuhiri ba so bɛ bɛ zaŋmi kanna a sani. Bɛ ni zaŋ kanna yi yiŋ ŋɔ, di taɣiya ba sochira zuɣu n-gbirigbirina n-zaŋ kpɛna. Yi gbirigbirili bɛ sani maa na, yi ŋari ba mi maa. O di, o di, o di mali li ka di nyɛ kuriga pia, a ni gbirigbirili maa, di yɛn leebila kuriga dibaanii bee diba, bee dibaopɔin bee dibawoi, ka a zaŋ kpɛna nti niŋ wula, nti booi li ka kɔhi ti, ka kɔhi ti niriba. Di saha a, a kpe Naawuni taali ni, a bi niŋ viɛnyɛliŋga, a niŋ anyinsi. Di zuɣu ti di, ti di, ti di, ti palima, a yɛn, a yɛn zahim, zahimmi ka di pali viɛnyɛliŋga. Di zahili ka di nyɛ din, din nyɛ zaɣ sɔɣu. وزنوا بالقسطاس المستقيم. To ko bi sani maa ni kana yɛriti a yi zini bɛ mizan adali mizan maa ni ti niŋ ti palimi li adalchi ni adalchi puuni ka di pala ti yɛn niŋla yoodara di puuni ti niŋ mi de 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 a kuli yɛn zahali shɛm zahambili naa ni kuhi ni a zahali shɛm n kuhi ti nira. Di niŋli di niŋli di niŋ di niŋ yoodara niŋ di puuni. Ka a ni gum ti ni yoodara. ذلك خير وأحسن تأويلا Allahu akbar. Ni ti ti paani alikauli nim ŋɔ maa yaa ti paani alikauli nim ŋɔ maa ka di nyɛ din viɛla. Ikamatu wazn khayrun fi dunya wa ahsanu malan fi akhirah. Allahu akbar. Din nyɛ din nyɛ zaɣ viɛlli ti paani alikauli nim ŋɔ maa n ŋmɛri paana binshɛɣu zaa yɛn niŋ shɛli kam zaa di niŋ anyinsi di puuni niŋli Naawuni bori ni a niŋli shɛm niŋli viɛnyɛliŋga ti yi niŋli ti yi zahindi paana ka bi ka bi ka bi boori ka chɛri tiri ba ka bi boori n diri ba n diri ba n diri ba haram bee n diri ba amaana to duniya ni din ti ti paana n nyɛla aliheri ti ti duniya ŋɔ ka lahi nyɛ aliheri duniya ŋɔ yaa nyɛ A zaɣ viɛlli n-ti ti Chiyaama. Dunia ŋɔ liɣiri shɛli a ni yɛn nya maa, aliheri bala maa. Chiyaama yaha ka a lahi nya aliheri. Nyin dee m-nyɛ ŋun mi Naawuni. Nyin dee nyɛ ŋun Nyin dee nyɛ ŋun mi Naawuni. Nyin a tuma zaa ka di nyɛla Naawuni Naawuni zuɣu ka a tumdi li. A bi a bi biligi buɣili inshaAllah dɔɣim Chiyaama a sa nyari a sa nyari dariza Naawuni sani. Di saha ti ŋmɛbu maa ŋmɛbu maa shɛli bɛ ni yɛri maa bɛ ni chaŋ ti ŋmɛra n-taɣi taɣi ŋɔ la. Bɛ taɣi taɣi ŋɔ na, o ku yɛn ŋmɛmi nyama n-ku ŋmɛ taɣili ŋɔ na vab n-zaŋ kala yiŋa nti che taɣibu maa bahi ka ku zaŋ kura maa n-dii tim di tooi ŋɔ n-kpaana o kɔhim taa maa n-tim n-tooi ŋɔ n-kpaana lala maa mi ka Naawuni zaɣisi maa ni ti be lala hali ti ti zaŋ lam bɔɣu ti yɛn lam ŋɔ din bi viɛli maa. Ti mi ti ma ni mi daa yɛliya ni bɛ ka bɛ ni yɛn niŋ shɛm shee a niŋ a lala. Zuɣu ka di chɛ ka ti manim maa shɛba ka ban zaɣisi ni bɛ ku niŋ li, bɛ ku, bɛ ku, bɛ ku lan niŋ ŋɔ maa, ka zaɣisi ka kana ti be karinzɔŋ maa ni. O ni be be karinzɔŋ maa ni, n, n, n salim Duuma Naawuni, ka paɣi Naawuni, ka bɔhindi o daadua, o jiŋli binyɛra, dama o ku be, o ku, o paɣi jiŋli binyɛra maa ka be, ka be daa maa niŋ lala binyɛra maa, ka ti wum Naawuni yɛligu ŋɔ maa, ka bɛ chɛ li ka kana ti kpe karinzɔŋ maa ni karinda, ka ku nya laɣ chɔɣim bihi ŋ-ŋɔ. Ka o zaŋ pirigi daabiligu shɛli daabiligu maa ka ti nyɛla ŋun kpalim supplier niriba lala binyɛra maa. Di saha n yo foto kam n yina ŋɔ o ni leei afa wuhiri karim ti zɔŋ ŋɔ ni ti yi ŋɔ zɔŋ ni Mashetu Mashetu foto n bɔŋɔ karim paɣaba zaa ban mi o ban na yuli kana karim naɣibu mi di na yin deeli ka lihi Mashetu ka o zaɣisi binyɛra ŋɔ mini masan ʒee masan kolo ma ŋuni di zaa ka bɛ zaɣisi lala binyɛra maa ma so ŋuni ma so chaŋ chiyaama ma so ni daa yɛn kpi shɛli a nya imaan shɛli ŋun nya shɛli a nya ma so ŋun daa kpi na ka a nya haske shɛli din be o niŋgbuŋ ka ma ti ti lɛbila ŋun bo ti lɛbila afa ka bi ti kari bibihi maa Dennis ban daa vɔriba ban kpuɣi ko shɛba sani vɔriba ka ka ti ka bi maagi o maa shɛli nyɛ o ni yaagi o noli vɔriba karim maa shɛm ka naa ku tooi zaŋ yuma ayi n-siɣisi Kur'aani o ni ku zaɣisi Naawuni bee yoodara niŋbu n-zaŋ ti zaɣisi Naawuni yoodara ŋun yɛn lirigi ti na ka niŋ ti yɛlli kam zaaha amaa ka ti ni yɛli ni dee ni ti ka ti yɛn niŋ shɛm a bi niŋ lala a ku nya a ku tooi kɔhi a bi niŋ lala di ku tooi niŋ to a bi niŋ a ku tooi niŋ maa ka chiyaama O chaŋ shɛm ka kaai yɛli maa, O zaŋ ti a so n-ti tooi niŋ lala maa, di naan mali ti so ti gari ti yɛn ti ku niŋ lala maa, Naawuni zaŋ ti niŋ bɔŋɔ. Din so n-ti a so n-ti zani kpaŋ ka deei ka lahi zaŋ ti yɛtɔɣa pana din nyɛ ti nolɔri yɛtɔɣa nolɔri daanfaani shɛli ti ni gbubi ti ni sa yɛli yɛtɔɣili la, ti ni sa yɛli kisa la yɛtɔɣa la. To, m ba so sa yɛli ni ti ninvuɣ aduwa maa ka ti di kisa ku m banim maa. Ninvuɣ aduwa maa ka ti di ka ti di di fasara ka o gbaai pahi o mi gbɛngbɛhili ka o di yɛri maa gba a mi ku yɛli gbɛngbɛhili maa bee Naawuni zaŋ ti nam maa. Dini nyɛ bisimilahi lazi la yadurru bɛ bisimilahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Naawuni zaŋ ti nam bɔŋɔ. To saha a lala addu'a maa lala addu'a maa n-bala maa bisimilahi lazi la chaŋmi ka fom ka bi ka bi o gbaai niŋ o binni. Bisimilahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bisimilahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Shɛm bala gbaari o n-gu n-gbaari ka zaŋ tum tuma ni a niŋ ti mi o zaa ka tali. Zaa di gbunni ku nyɛla a yɛli ni bisimilahi lazi be o Yɛn piligi ni na so ŋun nyɛ allazi maa ŋun nyɛ bimo. La yadurru ma'a ismihi. Yɛn piligi na ŋun yu shɛli din nyɛ a yi zaŋla yuli maa, a yi zaŋ amaŋ jɛli lala yuli maa bimo la yadurru. Ma'a ismihi shay'un. O yuli mini binshɛɣu, binshɛɣu tuuta shɛli ku tooi niŋ o yuli binshɛɣu. Lala lala naa maa tuuta shɛli tiŋgbani yaaŋa zuɣu bee sagbana zuɣusaa. Wahuwa samiun alim, Ŋun nyɛla ŋun wumda ka nyɛ baŋda. Samiu nyɛla ŋun wumda, alim ka nyɛ baŋda. A nyɛla bo? Ni a yɛlli buta, lala ka a ti yɛlli buta, salasa marat, fala yadurruhu shay'an, di binshɛɣu ku tooi niŋ a tuuta, tuuta shɛli ku tooi paai li. Di gbunni ni nyɛ shɛm m-bala maa. Bisimillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi. A yɛn a piliya, a piliya ni na so ŋun nyɛ ŋun yuli nyɛ tuuta shɛli ni bi paai ni bi paari li. N dee zaŋ mini jɛla Duuma Naawuni, in sha Allah, tuuta shɛli kam zaa din ka di yɛn paagi naɣila ŋun naa maa ni bɔri ni tuuta shɛli niŋ a ka di nyɛ din yɛn taai alijanna daɣu jia. O yi bɔra ni binshɛɣu paagi a, di yɛn paagi a mi ka di nyɛ amaa kaman o bɔri ni paagi a, bɛ niŋ a bɛ niŋ a sɔŋ tiŋa n-kpuɣi a ti lɔhi buɣim ni ka yihi a na, di bi yɛn tooi binshɛɣu bi yɛn niŋ a. N-kpuɣi a ti lɔhi kom ni ka a dandan ti yina, binshɛɣu bi yɛn niŋ a. Dinzuɣu Naawuni niŋmi ti di katara ka ti zaaha ti baŋ ti karili ban chani karim baŋ tooi vɔri li. Ti ba na bi chani ka di na bi tooi vɔri n-zuɣu na ka ti ba gbaai li ka tooi vɔri li biɛɣu kam zaa ha. Din ka m ba maa daa nyɛ ŋun leei ŋun vɔri biɛɣu kam zaa ha. O ni vɔri biɛɣu kam zaa maa, biɛɣu kam zaa buta ka ti vɔra, asiba buta, zaawuni buta. O ni vɔri tam kam zaa maa, ka bɔribɔri ŋɔ be o sani niŋ tuuta ŋɔ niŋdi o maa. Ka di bi tooi garibu paagi o, ka ŋun maŋmaŋ ti dan viigi o bini yɛli yɛltɔɣa maa, ka doo ŋɔ niŋ wula ka o zaŋ suɣili ka chɛ m-paŋ o. O zaŋ suɣili ka chɛ m-paŋ o ka ni o chɛma. Ni o chaŋ o leei bilichini ka lahi tooi niŋ aliheri pahi, amaa di yɛn ti niŋ bala, o a bɔri ni a ku ma, ka ni a bi ku ma, ka n tahi ka lan niŋ a viɛnyɛliŋga. O ti naai zaŋ sujee yiɣisi nimaani na, o naai ka ti zaa zaŋ li suɣili o n-tooi tumdi Naa ni bɔri shɛli. Amaa ti deei ti niriba maa ban gari maa ni daa kuli be shɛm maa, ti gba zaa tooi zaŋ li n-suɣili o maa n-tooi niŋ li n-tiri taba, Naa niŋ ti tataba. To ka ti lama ti teegi ti nolɔri maa ka ti sayiɣi di yɛltɔɣa, sayiɣi di yɛltɔɣa giiba. Nyaanzubo maa ni nyaanzubo ni tiŋmaŋ yoo Naawuni zom ti niŋ ŋɔ. Nyaanzubo mini tiŋmaŋ di nyɛla binshɛɣu din nyɛ zaɣ biɛɣu. N ti Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o yɛli annahu qala o yɛli al-ghiba ashaddu min az-zina. Ni nyaanzubo Di yaa gari zina. Qaalu bɛ daa yɛli ni ka bɛ bɔhi, Kayfa ya Rasulallah? Wuliha ka ti ka ti ŋɔ maa ti ti nyɛ lala. Qaala alayhi salatu wa salam ka n-ti ti Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ka o yɛliya, Arajulu yazni thumma yatubu. Doo niŋ o ni tooi niŋ zina yaha ka niŋ tuuba thumma yatubu ka niŋ tuuba fa yatubu Allahu alayhi ka Naawuni chɛ m-paŋ o. N tooi niŋ zina ka niŋ tuuba ka Naawuni chɛ m-paŋ o. Amaa o niŋ zina Ka bi niŋ tuuba ka kpi paagi o, di saha o be yɛla ni. Amaa o niŋ zina ŋɔ ka niŋ o shetani n-nyɛ o ka o naai zaa ka bo gaafara ka puhi niŋ Naawuni. Naawuni nyɛla ŋun yɛn chɛ m-paŋ o, amaa o lan ni labira ka di ŋuna yɛli n-nyɛ o maa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni zom ti nambɔɣu. Amaa ni amaa sɔhibili giiba ŋun zo o tab nyaansi ŋɔ yaa. Fala yaghfir lahu, Naawuni bi yɛn chaŋ paŋ o yaa, hatta yughfir swahibahu, ka shɛ o ni su so nyaaŋa la ŋun yɛn chaŋ paŋ o. A ni su so nyaaŋa maa, o bi yɛn chaŋ paŋ a. Ŋuni shee ŋuni yɛn chaŋ paŋ a. To di zuɣu ni ka ka baŋ kaman lala hadisi ŋɔ maa yɛtɔɣ kara n-nyɛ li, kaman yiba ŋɔ maa nyaanzuɣu maa nyɛla min al-kaba'ir, zunubi kara n-nyɛ li. Naawuni zom ti nambɔɣu. Amaa ŋun tooi min ŋun min niŋ li Ka nyɛ ka niŋ wula ŋun mini bɛ ŋun zuri niriba nyaasi ka ti niŋ tuuba. O ni ti niŋ tuuba ŋɔ ka kpi o na paabu ka ŋɔ di solo zuɣu. O niŋ tuuba ka chɛli ka kumti Naawuni ka gbaai Naawuni insha Allah Naawuni sa biɛhiŋ kiyama o ni su shɛba nyaasi maa zaa bɛ sa yina ti yɛn deei bɛ deei bɛ sa n-yooi sani. Naawuni ŋuna rahima naa n-nyɛ o. O ni niŋ tuuba shɛli ka kumti Naawuni shɛli la n-jɛm Naawuni N gbahi Naawuni viɛnyɛliŋga ka Naawuni sanyoo sani maa ti o. Amaa o bi niŋ tuuba ka be di puuni, m mi yɛlila sanyoo maa. Nir sokam sanyoo ni o ti deegi zaanchia di mini zaa di yɛn yimina Naawuni zom ti nambɔɣu. A ni chɛ ka ti nyɛla ban yɛn zaŋ li zaa labi ti nyaaŋa. A ni chɛ ka ti nyɛla ban yɛn yɛri tab yɛtɔɣa n-yɛl o yɛtɔɣa ka o kani. Ka bɛ bɔhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni giiba maa nyaanzuɣu maa wula n-lee kul nyɛ li? Ka o yɛli ya, Ni ka a yɛla a teegi a mabia yɛtɔɣa tɔɣisi. O ni je yɛtɔɣ shɛli, o ni bi bɔri ni o ninni a yɛli di ku niŋ o nyaɣisim, ka a zaŋ li n-yɛli shɛli polo, ka a zaŋ li n-yɛli shɛli polo saha maa mali ba niŋ, di niŋ ka a zaŋ li yɛli lala. Amaa di ni nyɛla kaman yɛtɔɣ shɛli fa in kana zalika shay'un fihi fakad ittabtahu, di nyɛla yɛlimaŋli n-yɛli ya, di ŋuna a zo o nyaaŋa. Di mi pa lala yaa, di mi pa yɛtɔɣ shɛli din nyɛ yɛtɔɣ biɛri, to a ŋma ʒiri pa o. Di di pa ŋun niŋ, o bi niŋ lala ka a yɛli ŋun niŋ ya, a ŋma ʒiri pa o. Naawuni zom ti nam bɔŋɔ. Ni daan shɛli ka kama rawiya an Ikrima ana imra'atun tawila dara ala nabiyi sallallahu alaihi wasallam ni paɣa so daa kpɛna anabi sani ka nyɛ paɣa waɣinli o ku waɣimi kamani ti ni ʒiya ŋɔ ka so ku bɛ ni ku waɣa gariti zaa ku waɣa lala pam la ka kpɛna anabi sallallahu alaihi wasallam o ni kpɛna ŋɔ maa ka Nana Aisha ŋun nyɛ o n ku mi o ka Nana Aisha ni o paɣa ŋɔ waɣa o ni paɣa ŋɔ waɣa o ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yɛli o to buɣimi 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 nyaanzuo shɛli niŋ shɛli a ni ŋɔ bahi maa buɣimi niŋ pɔŋ maa bahi na o ti yɛn yɛli a n bi zuri o nyaanga ka chɛri ka niŋ ka niŋ chɛra luna quwwata illa billahi a ku yɛli maa a zuri o nyaanga n bala maa ka ka lɛn ti maa ti ni ti ni yɛtɔɣa ŋɔ ti na ka yɛli din ku yɛn ʒini ku ʒini so nyaanga zaa o kani Naawuni yihi ti gba di puuni Naawuni yihi ti di puuni di zuɣu a ku chaŋ ti yɛl o yɛtɔɣa ti niriba o niŋ pɔŋ ka a ŋubi maa di niŋ kaman bin pɔŋ chi ka yi zaŋ niŋ o la a ŋubili a ni zaŋ ŋubi bin pɔŋ Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ Naawuni chɛ ti taya kpaŋ ti Naawuni chɛ ti nyɛla ban yɛn zaŋdi tumdi tuma ti wum shɛli kam zaa ka di tum tuma Naawuni niŋ ti katari Naawuni niŋ ti katari O na bi za nimaani ka tiri ti di yɛtɔɣa pam ni di yɛtɔɣa ni a nyɛla a nyɛ a nyɛ a nyɛ ŋun be lala hali puuni kpaŋmaŋmaŋa ka a bo a bo istighfar ni a Duuma Naawuni ka niŋ tuuba lab a Duuma Naawuni sani ka pala di bi viɛla. Ti lihim ka di nyɛ yɛtɔɣa kpirimbila amaa yɛtɔɣa kpirimbila maa di yɛla galisiya di yɛla galisiya yɛtɔɣa kpirimbila maa di yɛla galisiya ka a ku nyɛ a ku nyɛ so n ku yɛ a ku zaŋ so sani n ku yɛ yɛrila a niriba maa yɛtɔɣa bee lala niri maa a ku mi o mi ka n ŋɔ n ŋɔ o malila aibi yaa ka zaa ka a zaŋ chaŋ ti yɛli kpɛ n ga kpɛ n ti yɛli zama zaɣ ŋuna ŋɔ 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 ka zaɣ ŋuna ŋɔ ŋɔ di bi zaa di bi niŋ kamaata n nyɛla zaɣ biɛɣu zaŋ ti ti Naawuni yihi n-ti di puuni ka zaŋ a data ka a tiri ka a tiri a tiri wuhiri ba a tiri wuhiri zaɣ nyam zaɣ la nyɛ ŋɔ niŋ shɛm nyɛ ŋɔ chani shɛm nyɛ ŋɔ sooi binyɛra shɛm n bɛ moli ka yi saɣisiri ti mini a paai ka tiri Naawuni zom ti ni bɔra o lan ku chaɣ yi saɣisiri ti ka ti mali tumdi tuma a ni chaɣ ti mali li ti zaŋ lɔbi ti kpali nyaaŋa Yɛtɔɣ bihi bihi n-ku nyɛ li o, ka di ŋmani ka di ŋmani di ŋmani taya kara n-nyɛ li, ka di mi nyɛ taya kara zaŋ ti ti, ka di nyɛ taya kara zaŋ ti ti, ka a yɛri o yɛtɔɣa ni o zahiri o yɛri pam ka saha ka o yɛra, a ku o yɛri pam a zo o nyaaŋa, o yɛri pam a zo o nyaaŋa, o zahiri o o nyɛ maa ni be shɛm, nyɛ ŋun chani gili shɛm, nyɛ ŋun chani niŋ shɛm, di zaa. Naawuni yim ti dini n zaŋ ti nim bɔŋɔ n chɛ ti nyɛla ban yɛn zaŋ li labisi pali nyaaŋa n chɛ ti nyɛla ban yɛn zaŋ li labisi pali nyaaŋa ka dolila Naawuni ni bɔri shɛli ka yi ti ka yi ti zaɣa zaa ka chɛ dunia tali ni dunia ŋɔ na din naarimi a ni ku be di maa di lihiri a maŋ ka a nyɛla ŋun nyɛ so di lihiri a maŋ ka a nyɛla zaɣ gbariŋ zaɣ gbariŋ a sa yɛn paala Naawuni tooni ka o maŋ ka a lihi a maŋ zaɣ gbariŋ a Duuma Naawuni tooni ka lihi a taba di puuni a maŋ tamdi a taba zuɣu A niŋla a nyɛla ŋun gbarigiri a maŋa n-tiri a Duuma Naawuni, n-gbarigiri a maŋa n-tiri a ninkura, n-gbarigiri a maŋa n-tiri a taba. A bela hali puuni, alhamdulillah, Naawuni duhi a gba ka a duhi be sambani ka nyin lihiri a maŋ zaɣ gbariŋ. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti ti yi pam. N ti a so n-ti zani kpe ŋɔ ka ti be ti niŋ ti daadua maa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وأسألك بالاسم الذي وضعته على الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار وعلى السماوات فاستقلت. وعلى الأرض فاستقرت، وعلى الجبال فأرست، وعلى البحار والأودية فجرت، وعلى العيون فنبعت، وعلى السحاب فأمطرت. وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا إسرافيل عليه السلام، وبالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا جبريل عليه السلام، وعلى الملائكة المقربين. وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة حول العرش، وأسألك بالأسماء المكتوبة حول الكرسي، وأسألك اللهم بالاسم المكتوبة على ورق الزيتون، وأسألك اللهم بالأسماء العظام التي سميت بها نفسك، ما علمت منها وما لم أعلم. وأسألك اللهم بالأسماء التي دعاك بها سيدنا آدم عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا نوح عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هود عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إبراهيم عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا صالح عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يونس عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أيوب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يعقوب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوسف عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا موسى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هارون عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعيب عليه السلام، وبالأسماء سيدنا سليمان عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا زكريا عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يحيى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أرمياء عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعياء عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إلياس عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا اليسع عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا ذو الكفل عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوشع عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا عيسى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد وعلى جميع النبيين والمرسلين أن تصلي على سيدنا محمد نبيك عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدهية والجبال مرسية والبحار مجرى والعيون منفجرة والأنهار منحمرة والشمس مدهية والقمر مضيا والكواكب مستنيرة. Nan de so. Yana de so. Eh, o ta duwa sharma ma. Ma na bara ma da duwa ko. Ni tuba tuba surun duma na wona. Won ti annaba na ma na so ko tuba sharma. Wannan tuba yara. Kasan sai ba haka fara da nan Muhammad. Kuma za ki ko shi. Wani ko ta sa ta sa ko sa ba shi fito ma na ku zama da bukata. Na zama so kan bukata. Ban da yesa ban da kyau na zama tete. Kada shetani kuma ban ga ma na umma ba tete. Kuma ma ban ga na umma te. Idan ban ban ka je na tu ba je ya na. Ba ban ka je na ta ku je ya na. Na zama ta ta. Ban bai son ci ya ma ce yau ba ce yau fa musa na zo ba nan ba. Na ce ba ta yi ba. Amma ki ne ban kama kun mun fa forma. كنت حيث كنت لا يعلم أحد حيث كنت إلا أنت إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد حلمك، وصل على سيدنا محمد عدد علمك، وصل على سيدنا محمد عدد كلماتك، وصل على سيدنا محمد عدد نعمتك، وصل على سيدنا محمد ملء سماواتك، وصل على سيدنا محمد ملء أرضك، وصل على سيدنا محمد ملء عرشك، وصل على سيدنا محمد زينة عرشك، وصل على سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم في يوم الكتاب في أم الكتاب، وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت في السبع سماوات، وصل على سيدنا محمد عدد ما أنت خالق فيهن إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل قطرة قطرت من السماوات إلى أرض من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد من يسبحك ويعللك ويكبرك ويعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد يا الله على ما قضيت ولك الشكر يا الله على أنعمت به وأوليت نستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك أنت الغني ونحن الفقراء إليك أنت القوي ونحن الضعفاء إليك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك اللهم افترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك اللهم احسن وقوفنا بين يديك اللهم لا تخزنا يوم الأرض عليك اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من خزي النار اللهم أجرنا من كل أمر يقربنا إلى النار اللهم أدخلنا الجنة اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين اللهم اجعلنا يا مولانا في شهرنا هذا وفي يومنا هذا وفي ليلتنا هذا وفي ليلتنا هذا من اتقائك من النار وجعلنا من المقبول إلى الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وعزائم مغفرتك وعزائم لشيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. شهر رمضان جاءتنا شهر رمضان جاءتنا شهر رمضان جاءتنا نفيئا صومنا رمضان وفيها الخير الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم آتاكم رمضان آتاكم رمضان آتاكم رمضان آتاكم رمضان سيدي شهورا سيد شهورا سيدي شهورا سيد شهورا فمرحبا به وأهلا فمرحبا به وأهلا فمرحبا به وأهلا فمرحبا به وأهلا آتاكم رمضان آتاكم رمضان سيد لا لا تنقضي.